balik lagi, ya tidak akan pernah jelas. Saya tidak hobi menenggelamkan kapal, tapi saya pikir penenggelaman kapal is the best deterrent effect, impact kita akan langsung dapat. Apalagi kalau untuk Tiongkok misalnya, karena dari beberapa indikasi Tiongkok ini overseas fishing fleet itu adalah disupport oleh negara. Jadi untuk mereka ya sangat tabu kalau sampai ditenggelamkan. Makanya ya kita lebih baik tenggelamkan seharusnya, tapi polisi pemerintah sudah berganti, berbeda. Tapi adalah sangat sayang bila kita punya undang-undang yang begitu efektif menyelesaikan persoalan, mengusir lebih dari 10.000 kapal dari perairan Indonesia within less than 3 months. Wow, itu luar biasa efektifnya. Bukan karena saya, bukan karena angkatan bersenjata atau patroli KKP atau karena apa, karena we want to impose dan we consistent dan committed untuk menerapkan hukum kita. Itu seperti itu kira-kira. Jadi nah kemudian kalau kita bahas itu, katanya penenggelaman kapal membuat investasi susah, orang pada takut. Ya kita kan tenggelamin kapal yang mencuri, tidak ada kapal sembarang kita tenggelamin. Dan itu pun setelah ada keputusan pengadilan, bukan sewenang-wenang. Jadi kalau investasi takut ya saya tanya mau nyolong atau mau investasi. So